tamani kifil phai daisa ani laibo thangni daisa kifilei nang tabuk de bojina reng nang tabuk de wansona si agi khai tangai wansona ringya khnadi agi wani ni bagai ani bukhawa gobang ma hamjak mung tongo nini bagai jaga bo tongo ani bukhawa phia ba tabukle angte ani bukhano nono rimanliya tamni hingke jefruni ni bagai hamjak ma tongo maya tongo respect tongo puitu tongo afruno nang aburokno bebakno subai klangkha nang bo sawi mano afru ani bukhawa busujurati kosto mangkha te mokol mukti klaikha tamni hingke nijini hamjak ma bukhani borokno mainde hingke des khaksa bai klaima haima tongo niji aso puitu sawi imang kopulung thinangni bagai nukjak aburokno bebakno nang subai klangkha tabuk nang kifil phai kun lap krei jora tongfurno nang phailiya tabuk angbo move on khaipaikha nang khanaya de mayung thipuro mokol nogoi kono samungo chugya।